Amigos, si bien el bastón de senderismo ayuda bastante, en ocasiones no lo ocupamos y puede ser un estorbo, desde para tomar una foto, grabar un video o simplemente porque queremos llevar las manos libres. En esos casos muy fácilmente podemos simplemente tomar el bastón y colocarlo bajo nuestro hombro de una forma temporal mientras tomamos la foto, grabamos el video, en fin. Si queremos caminar con las manos libres y dejar el bastón quedito, en ese caso pueden utilizar la faja de la mochila como un apoyo. Pasan el bastón por debajo de la faja de la mochila, así, a ver si se aprecia mejor. Ahí está, acá, y acá lo llevamos y podemos caminar libremente sin que estorbe, no toca el suelo, en fin, un tip. Chao.